Este miércoles 18 de noviembre, durante su audiencia en Miami, el exgobernador de Chihuahua, César Duarte, pidió la palabra pero se le negó y se quedó con las ganas de hablar. Al finalizar la audiencia por medio de Zoom, su defensa le pidió a una jueza que rechace un pedido de extradición de Duarte para enfrentar cargos de corrupción en México. Duarte estaba conectado desde la prisión por teléfono con la ayuda de un intérprete que le traducía del inglés al español, misma que le dijo a la jueza que el exgobernador quería hablar, pero tras ser consultado por la magistrada, los abogados de Duarte manifestaron que no era oportuno porque no habían preparado con atención lo que iba a decir. La audiencia, convocada para abordar el pedido de Duarte sobre desestimar su extradición, terminó y el exgobernador no habló en público. Su defensa alega que el exgobernador llegó a Estados Unidos sin saber que enfrentaba acusaciones en México y que fue arrestado fácilmente porque llevaba una vida pública sin ocultamientos y que la fiscalía no ha probado fehacientemente que Duarte era prófugo, de acuerdo con el abogado Juan Murillo. El defensor aseguró que el gobierno se basa en testigos no identificados ni accesibles y que las pruebas que ha presentado el fiscal Jason Hu no dan sustento al pedido de extradición. Murillo cuestiona la validez de 2 cartas diplomáticas de la Embajada de México en Estados Unidos que tienen en el proceso, en donde el gobierno mexicano explica por qué busca la repatriación de Duarte, mismas que según la defensa no sirven porque no tienen firma. Sin embargo, el gobierno estadounidense alega que ambas misivas representan la posición oficial de México y como documentos diplomáticos no la requieren. La solicitud de extradición fue presentada por el gobierno de México a finales del 2019. César Duarte, exgobernador de Chihuahua entre 2010 y 2016, permanece detenido en una prisión federal de Miami desde julio. El exfuncionario priista salió del país a finales del 2016 y está acusado de peculado y asociación delictuosa para malversar millones de dólares de fondos públicos. Ha sostenido que llegó a Estados Unidos por problemas médicos tras un accidente en helicóptero y vive en Miami desde 2017.